Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tyrants of Freedom Fighter Group or báiyain, beca beci cúkuriya. Añárar báiyain ókkol, adoror báiyain ókkol beggúne bála bála mocuwara ókkol dór. Beggúnottú Allaye zettáran demak diyé, zettáran buz diyé, ettáran mocuwara ókkol dó Arkanolla. Beggúnottú hók asé. Ezzonottú honó hók no. Fura koumor hók. Fura rait loibolla, fura koume cánti faibolla, beggúne awaz dó. Tóile aijja ekkán añí onoráre añí buzí de buz loiyóre, añáre Allaye buz diyé de hé buz loiyóre, onoráre ekkán mocuwara di Rohingya fura koumore. Ki buli hoilé báiyain, onorá añára báfiti, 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 báfiti saité sailé añárar koum ibá dec sára, koumiyot sára on, yián ekkán beci córmor hotá. Iín Allar naformanir duara dec sára, koumiyot sára óbba no de. Allar gozob yián. Zendilla Israilor uore Allar gozob óiye, ítara mari hótom gorí di baade doriyat báci báci ore de asé Folostinore rahám gorí tarare zaga diyé, yá Folostinore marer. Te gozobi koum eri. Te añára hono bála koum hoidde no, añára yó bála, añára yó héndilla gozobi koum. Hé hotalla, e hotá añí hoitó somodde, zedún ulamaye hozrat ókkol asó, zedún mastor sáb ókkol asó, onorár añárar beca beci kosuri ókkol asé báiyain. Háliya moille endilla basi no farim. Háliya moille endilla Allar hañsé juab di no farim. Kiyá? Koumore añára háibat loiyóre, dhor loiyóre, din Islamore no cíkai. Man cáyyi man zakká. Héçe bútore ze faiyé, ze amol goijjé, híte mumin muttaki boinné de, ar un goru dúñc boni giyé goi. Hé hotalla báiyain, ehón saidde imandar ókkol ek fath ói giyé goi, goru dúñc boijjé de, jahaliyot age, jahal koum ek fath ói giyé goi. Ke hítara kessú no siner, goru moicór dóilla giyé goi. Hítarare kengóri hóraf hoiyum. Te hé hotalla, onorá Allar dáráttu basi no faribá, alem sáb ókkol, mastor sáb ókkol. Onorá iín fúniyóre gom gorí amol goijjó báiyain, ibá ahéri thaim. Añáráre Allaye rasta diyé, rasta híyanor mazé Allar rahámot diyé. Allar rahámot hodin héndilla ari. Ze manúic ek farattú ek farat zai no faittó de manúic, aijja hé farar mazé guddiyóre beraiyóre soli farer. Iín Allar rahámot no niki? Tóile añára ulama ókkole waz goijjí de bana uán, ma bafor hédmot goró, folana goró, dosona goró, hín beggún asé. Hín de kafer yó de, kaferor wazor mazé yó de asé hín. Ó mor Rohingya báiyain, onorár homot de. Añára sobse foila ziyán zorurot, ziyánor duara gaa nafak ói zagói, dinottú neeli zagói, haram ricwot, dóka diya, iínore añára dhor lagaiyóre no buzái, buzíyo no fari. Tóile endilla zodi tákito, ar 2 bosór, 10 bosór, 5 bosóror bútore manúic morot ói zaito de decór bútore. Aijja só, guruf bañdí bañdíyore mosola cíkar de bóle, E nafak manúic iínar mosola cíke ki óibo? Ki faida óibo? Ítar gaa yó nafak, jisim ó nafak, doulot ó nafak, fuain ó nafak, beggún nafak. Héçe mosola cíke ki óibo? Hone amol goríbo? Hé hotálla, e hotá añí hoitó somodde báiyain. Onorá hókkani ulama ókkol zetará niki asó, itaráre dinor taalim ókkol do. Hon siccán háram, hon siccán hálal. Hon siccán háile gaa nafak óibo. Hon siccán háile tuáñr ebadot noóibo. Iín de asé onorá buzó. Dhoóñr dhoóñr alem ókkol zetará niki asó ítara hoiddé. Bana Buhári foraile noóibo. Bana Buhári foraile noóibo. Buhárir mazé amol ki asé eçé? Farek óile mottor de asé 2 lak tiañ, 10 lak tiañ loi besa kina óde híyan zane diri. Zeén gom alem óibo goi. Toi bazi ókkol, báiyain ókkol, iín cúri di felo torika. Koumore háiba de sáñte din Islamore cíko, din nozane. Aijja din zainto buli óro Mog fartir mazé golibolla onorá añárar báiyainde awaz noditó. Añáráre mojburi gorí loi zargói, añáráre eén gorí loi zargói. Toi tottú suk nái niki? Tui de héçe moille jahannamot zabi. Tottú suk nái? Tottú demak nái? Tor maa bafe tor bala zuri der, besa kina óiyero. Tui háliya moille jahannamot zabi diyan, tottú e demak noóiyo. Beçiye sinor, fuaine sinor, báte dinor, foicáye sinor, beggún sinor. Hé hotálla, mor bazi ókkol, beci beci golot ókkol goror, golot ham ókkol goror, kuñur mora fam mori zaiba goi. Kuñur mora fam mori zaiba goi, hálak gorí hótom ói zaiba goi. Bormar hókumot norom óiye de niki? Papilír loi norom óiye de. Tarár mocuwara accíl de hondilla, Ruáingga koum ibáre átiyar diyum, añí beggún diyum. Tóile Mog farti tuáñra de asé mozbut ó, beggún de asé, oinno oinno de asé, Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu ziín asé, beggún joma gorí taráre maro. Toi añí duniyaittú basi faribá na, añí Ruáinggare sáñt diyí, Ruáinggare hátiyar diyí, mari tariyóre zodi farot dóile tuáñra hókumot gorí faribá Arkanor mazé. Añár hókumot solibó de. Ó mor báiyain ókkol, gulami zindigir mazé, gulami zindigi hótom gorí felilam. Aziya añárattú gulamir mazé zaibolla ziíne sáñt dór, onorá Allar dáráttu basiba. Háliya to mara foribó. Iín cúri di felo, besa kina cúri di felo. Onoráre Bormaye gáñthi eri diyer, ong gorér, eng gorér, híba ki? Hókumot hoó de íba gáñthi eri diye niki? Gáñthi hínor mazé tuáñra goliba, tuáñrare sokidar dibo, bun dhali hótom gorí felibo. Etolla mari felok tuáñrare. Zinda asé, sáñt dór, ong gorór, eng gorór, tuáñrare mari felok. Añárattú honó infet nofure. Íba koum no bone. Koum bonto boniyóre nizor de asé hókkor jomaator mazé aiyóre tará sáñt dito ói. Musolman bointo, koum bointo, sáñt dito ói. Te sáñt di tará añáráre matá taj banai dino né? Te hé hotálla, tuáñra duniyai háraiba, ahérat háraiba. Anoile fura koum eddó hótom ói zai foribó. Anoile decór rait aá foribó. Anoile dec bák ówa foribó. Tóile eçé bútore táibo diya. Onorá ziíne besa kina gorí, lidare besór, maa bafe besór, duha dór, iín onorá hálaki zaiba goi. Duniyai no faiba, ahérato no faiba. Allah e beggúnore hedayet douk. Usúlor uore aiyóre, dinoré siní ki, Allaré siníyore. Añára decór murobbi ókkole hodún hotá hoitó falla Ruáingga bosón. Óde rata kuraiyé asóle bakkara loiyaré honó biínna óde noówa. Biínnar nezam hín Allaró, házinnar nezam ó Allaró, bekkún Allarottú sistem banai di félaiye rait din. Toó baade yó hodún maincé hoódde rata kuraiyé bakkarilé biínnar uggúa mesal de. Kuñri kura bakkarilé hoódde fatiya di fela foré héen hoó. Ere social mediar mazé hodún kuñri kura, horoi kura boniyaré bakkarar fán lager. Híba to bakkara noótto, íba kotkora ódde na. Íbare bakkara noótto. Fatiya kuñri kura bakkarilé fatiya de hoódde, íba fatiyar bakkara ódde noótto, íba kotkora ódde. Kotkora yó hoódde anda maribólla kotkora foré de héndilla far ódde, kotkora ódde noótto. Íba sobbo háiyaré kotkora ódde to. Zibá ure zetór mazé Mogoré zetór mazé berai surai marer, Ruáinggar fuainde zetór mazé lari átot loiyé, Borma hókumotottú hodún loiyé, age hodún dóijja asé. Age dóijja ginoré bicí etek goijjé. Etek gorí honókka dá kessú bálo beha gorí no fare, bálo hoilé keñcériya. Suledde keñc dóriba diri. Bálo beha gorí no fare. Kotkora táigiyói. Ehón zetór mazé militarittún halotor uore hítara ódde lari loiyaré nizoré nizottú difá gorá foretto, maa boin difá gorá no forer né, nizoré nizottú basa forer. Hé hísafe lari dóijjeror. Ói Mog Bormar hodún dalal asé de hítara kotkora de dahá zar. Anda faribálla hé dur cókti de no aijjó, októ no óto tuáñrattún. Kiyá tuáñra social mediar mazé kuñri kura ódde boni no faro. Horoi kura hísafe sobbo háiyaré kotkora ódde kiyólla Mogoré mareró tuáñra sobbo hoótto. Kiyólla Mogor nosol asé de. Héndilla hodún manúic bicí dahá zar. Mogor geza háiye de nosol asé de héndilla hodún manúic bicí dahá zar kotkoror. Kotkora ekká félai de goi na, nizamor mazé táko, októr entezar goró, héndilla no né. Te añárar murobbi ókkole hoóde héndilla mikká, rata kuraiyé bakkarilé biínno, kuñri kuraiyé bakkarilé hoóde fatiya di fela foré. Ehón tuáñra bakó haródde héen noóto. Fatiyar laikká yó nái. Te sobbo hoór kiyólla, horoi kurar dol goríyaré. Héen kiyá goró? Social mediar mazé Ruáinggar hóbor battiri foódde hísafe dua goró, héddur musolman hásiyote dua goríbar héddur héçam asé tuáñrattú. Héttoran dua óile goró na. Zibá plan goróra, ezzonoré ezzonoré hotá hoó diyaré. Eén goijjé bóle, endilla goijjé bóle, tana cúgot eén goijjé bóle, itara ere goillói bóle. Yáni tuáñra sabut goittó soódde plan ibá loi, lamba plan ibá loi goríyaré, sabut goittó soódde ARSA loiyaré Borma hókumot loi milla, híyan sabut goittó soódde eri. Noóibo honódin sabut kiyá? Borma hókumot target ARSAr, Mogor targetor bútore. Hítara hámaha Mogor thaim aile Mogore maribó, Borma hókumotor thaim aile Borma hókumotoré maribó héndilla. Ehón thaim aiccé de tuáñrar baf ókkolore maribár, hé hísafe tuáñrar baf ókkolore mare, tuáñra kotkora ódde dahá zar. Ótoba ene, ziín manúic diyaré folana eén goijjé bóle, dosana eén goijjé bóle, eén hoi manúic diyaré zibá plan goróra, ibá félai di faro né só. Ar kessú ere ARSA supporter kuwalaiyaré ziín goróra, mui telifón maijjilum de, eén bóle, ondilla bóle, ei sei, zibá ARSA supporter boniyaré gorór, kalar boni no zaiyé goi. Iín dak diya zaibó de, social mediar mazé dak diya eribó. Anewala nosololla de, ziyán gorór híyan hóti óibo de héndilla. Októre siniyaré galmara hom gorí félo. Ham goréya ham gorér, zeddúr, ze torika loi, ze hálotot zeddúr gorí faro, héddúr goró. Ebbe no faillé dua goró. Eddúr dua de hámaha zorurot. Dua yó goró. Egana guccí hínor hóbor battiri dóro. Zeddúr help gorí faro, héddúr goró. ARSAr supporter boniyaré nahain no kuwalaiba, zanoiya no kuwalaiba. Zanoiya ziín asé, híin rul mozin zar zar zagar mazé tete asé híin. Gorónor loti borabor agagura fit goijjá asé. Mane, social mediar mazé ARSA eén bóle, more ite endilla hoitó hoiyé de, more ute endilla hoitó hoiyé de. Híba ekká gorí hom gorí faro né só. Híbar mazé faida noór. Híbar bodola dua goró, behétor dua. Mane, din Islam mani de hítaralla dua óiye de bodda hátiyar. Dua goró, buijjó né? Ziín ducmon, kuñri kura, horoi kura boniyaré kotkora de hodún asé, hítarar kotkorar mazé tal no do. Kiyá hítarar okat héddur. Híya baade kessú gorí no fare, no faribó. Kiyá hér bútore Jayez geza hádde manúic bicí hom asé, manúic híin, ziín social mediar mazé horói kúrar dóil kotkaçara, hére kessú zuakur, kessú nicákur, kessú nicá biyari, kessú zua biyari, kessú zua kélar ejen, kessú nicár fektiri ola, kessú héndilla cúdi ola, héndilla hárami geza háiyaré fuain faledde, hárami geza háiyaré tará falon óiye dé, héndilla maincór fuain bicí dahá za. Toi héndilla manúic duniyar muúntu perecan ói baade yó, mani uggúa nicár fektiri ola, zuar ejen, héndilla perecan ói baade yó, Ruáingga koumor muúntu mati farer kiyólla héen hoódde óile, toi háram halal nosiné héen hoódde óile híbaye córom háiya hoóde hían híbattú notáke. Toi córom háiya táite bóli uggúa manúic, mesalotor uore uggúa manúic, Ruáingga koumor Islamor córa mozin híba uggúa dagi manúic, héen hoódde óile Islamor nam diyaré híba mater héen hoódde óile toba nogoittí, toi híba kiyán manúic óibo? Híba hondilla óibo? Toi hían sina foribó, héndilla maincór fúañre tal noiddo. ARSA supporter kúalaiyaré, ARSAr ibá nam loiyaré, hánnagan nize baziye kalar noóiba, ar ekzonoré kalar goríbolla kucíc nogoríba. Kiyólla ei duúne mili, kessú activist, kessú party, kessú gail doiya, kessú zuakur, kessú zuar ejen, kessú nicár ejen, kessú dhaháitor ejen, ei duúne miliyaré 9 bosór foijjonto endilla kuttar dóil guzori saiyé, kuñri kurar dóil bakkari saiyé, horói kurar dóil kotkotai saiyé, kessú no, kessú ki óibo dé, Allaye ziyán saá híyan óibo dé. Toi hé hísafe híyanoré ekkán ekin rakó musolman ódde óile. Okto ibá loiyaré dua goríbolla ekkán musolman dinot asó héen hoódde óile, Islam din ibá mano héen hoódde óile, ekkán dua goré dé hé dur afsus goró. Ar afsus ó gorí nofaror héen hoódde óile najayez forisoi noiddo na. Ruáingga koumor fúañra asó, Ruáingga koumottún age cómaz accíl, yá ziín zuakur, zuar fektiri, nicár fektiri, héndilla maincóre cómazottú niyalai dito Ruáingga koume. Ehón hálotor uore cómaz nai, niyalai di nofarer. Okto aibó, cómaz ói zaiboi, hé tuáñrare cómazottú niyalai dibo to. Ziín zuakur, nicakur, horói kurar dóil kotkotor, cómazottú niyalai dibo. Toi acá gorí de oktoré siní dua goró, céraf bana dua goró. Hosúri ar ekzonor dóribolla kucíc nogoijjó, age hosúri dóribolla kucíc gorór héen hoódde óile tui honnúa age toré tui sin. Tui social mediar mazé uggúa galu goródde, kuñri kurar dóil kotkotódde, horói kurar dóil, kuttar dóil guzoródde. Zetarár hosúri dóitto sór, hítara horé zobin honnán, tar baddadar dhoóñre dái óide zaga híyanor mazé híba. Zibáre attack goitto sór híba. Toi tui híbar laikká né? Toré tui akol nai né? Fuain zormo doódde no né? Fuaine hondilla gorí zormo doór hoóñr zane. Uán nosinór héen hoódde óile fuain zormo ki sóiyi óibo né? Noóibo to. Toi hotálla siníbolla kucíc gor, tui honnúa, tui horé. Tui dáiccós dé kiyólla, tottú dá foijjé dé kiyólla, híyanor mazé tor maa moijjé dé hére zai kiyá nofaros, tor maáre ar ekzonottú hañdór luwa foijjé. Toi tui uggúa héddur okatola manúic, tui itarare attack gorór héen hoódde óile itarare, toi híyanoré óile báfi sa oktoré siniyaré. Baade yó fisóttu yián hoitó somodde dua goró. Din Islam mano héen hoódde óile, din Islam mano de hítara laçí óiye dé, céraf bana bodda hátiyar óiye dé dua. Óit fare, kuñuroré faní hábai jonnotot zai farer héen hoódde óile dua gorí óile, tor dua ki kobul nogoríbo né Allaye? Toba gorí aró dua goríba diri. Baade yó kuñri kurar dóil nokotkotaiyó, tuáñrar baforé marer iri, tuáñra kiyá sobbo hoór ere maincé ót fadde no ni? Tuáñrar baf aindóre marer, tuáñrar maa zamai aindóre marer. Toi híyan forisoi doódde no ni Mogor ikká. Zedún Mogor ikká mator iriya. Toi no, sobbo háile maincé ót fatto. Ruáinggar song bicí boddo óibo, abar songor bútore gola félaibo. Aziya 4 tarík, 5 mac, 2024. Yiántu ekkán kilip sibi dóijiya. Zibá añár aziz muhtaram Saudi Arabttún ek háji sáheb, zibá Daktor Bocír sáheb, biyagúne sino. Allah pak tamam Ruáingga bái bondú ólore, somosto Muslim ummare asmani bola, zomini bolattú hefazot gorouk, amin. Baki ziyán 9 minit 10 sekend kilip yíanor barat aññí kissú musolsol hotá hoibolla sair. Zodiyó gunágar, kintu millotolla hámaká biyagúne báfi hísafe aññí kissúta báfi. Zodiyó akolot, somazot, elomot hár dike homti asé. Yíantu Daktor Bocír sábe hoódde somosto Ruáingga biyagúnore hétab gorí Mog bagir sáñt dibolla. Búl nogoittó hoór. Aró 50 bosór durot tolat fori zaiboi yían hoór. Accá, yíantu Daktor Bocír sábore ekkán sual goittám sair. Añár aziz muhtaram Daktor sáb, Mog bagiye eén honó declare Ruáinggar muntu raikké ki na, ze tará Kómotat aiyónor ba endilla honó agreement goijjé kina ze Ruáingga Arkani, Ruáingga Arkanor zominor foidaic, Ruáingga Arkan decór, sutorang tará nationality-r juggó, taráre nationality diya zaibó, endilla honó cukti onorár loi óiye kina? Kiyá onorá Mog bagir campaign-ot laimmó, alhamdulillah, buzílam. Ar e sozibá Mog bagir loi add óiyoré military marer, taráu endilla honó agreement goijjé kina? Nogoré. Ruáinggare mani loibó de endilla honó agreement nái. Ehón hotá edde CRPH, NUG ba aró kitara kitara ziín tin asé. Toh iín biyagún loi, iín biyagunor icárai Ruáinggar siyasotdanor namor uore zeba zará Ruáinggare military nozaiyóre Mog bagit zaibolla buliyóre campaign goijjé, itaráttu ki document asé? Mog bagi kómotar mosnodot boile Ruáinggare fúañre loiyóre ze dec goríbo, dec gothón gorónor cómoi ze Ruáinggare fúañre rakíbo, ar Ruáinggare ze propaganda gorí nomaribó, dec sádin ónor fore ze Ruáingga biyagunore abar doloboddó óiyore hótom gorí nofélaibó, yíanor document ki? Acá gorí nái, acá gorí nái. Aiyó abar. Ruáinggar fura zindigit 75 bosór, tar sáite bicí hom. Zeéñttettú Ruáinggare genocide gorér. Añára onora zodi hísab lagai, hagoze holome, hará Ruáinggare genocide bicí goijjé? Añára zodi onora hísab lagai, Moge. Zodi onora hoibá nái zani, military goijjé, militaryr bútore becír bák, ortát cóte 80% Mog, cóte 80% Mog military, báca Mog, feti Mog, forulla Mog, bidecí Mog, zuún Arkanor bútore zaiyóre tará Rakhain buli hoiyóre namkoron gorí, Bormar militaryr moiddé dhúki, Bormaó taráre zotázoto bekufi gorí loiyé, nizor afun buijjé dé, taráu mutti fúza, itaráu mutti fúza, ei hísafe itaráre afun buzí loiyé. Tobe éçe bútore Ruáinggare az foijjonto genocide gorí aiccé dé, genocide goríbolla campaign goijjé dé hará? Genocide goríbolla campaign goijjé dé Mogor dhoóñr dhoóñr cóksiyot buli hoiyóre zuún Mogor leader ól asíl tará, ar ei Mogor zuún military, militaryt goillíl, tará Ruáinggare azibon genocide gorí aiccé. Osíkar goríbar kissú nái. Somosto Ruáinggar fara 2012, ar yar age to aséi. Ruáinggare zoto haçi faijjé, zoto mari faijjé, biyagín Moge. Lamba lamba kiris loi, gór furadon, fara furadon, Ruáinggar maa boinore rape zena goron, hará goijjé? Zodi hoódde military, fúañre to Mog asíl. Mog military. Añára yíano fúni aiccí, onoráu fúinno. Ruáinggar forde bocor zará biyagúnottún ziníc yían foriskar. Bormá zat zibá, íba musúlmanor hañsé endilla mikká gorí táito. Kintu Moge taráre bare bare dúha golai di di, ei terrorist Mog, uúne Ruáinggare azibon genocide goráiye. Ó, añí Dhaktor Bocír sábore hoitám sair, Arkan state zodi Mog, Ruáingga biyagún zodi Mog bagit za, Arkan state sádin óile Ruáinggare ze kómotar mosnodot rakíbo, yíanor document ki? Zodi hoódde document nái, one yían hoibán dé añí zani, military rakíbo de yíanor document ki? Tobe añí yíantu yían hoiyúm, ze Moge militaryre hátot loiyóre, Bormar militaryre hátot loiyóre Ruáinggare genocide goijjé, ontoto ehón fala aiccé, somosto Ruáingga biyagún militaryt hissá loi, Arkanor bútore oinno tonzim asé dóile, ARSA asé dóile, íbat hissá loi, terrorist Mog fiçonor cómoi aiccé. Añí yían hoiyúm. Kiyá Ruáinggare azibon genocide goijjé dé ei Moge. Ruáinggare azibon genocide goijjé dé ei Moge. Ar ze Ruáinggar átor moiddé ekkán doo súri foijjonto rakíto no dé, ei terrorist Mog. Ar terrorist Mog, Mogor zuún fuain suain militaryt goillíl, military Mog. Uúne Ruáinggare din bodin genocide gorí ekkán mas basíbolla doo foijjonto górot rakíto no dé, endilla kutta Mog, kutta Mog bagire ze support dibolla hoilán, one lekáfora goijjón hoódde manúic. Bála, yían onottú hámaka right asé hoibólla. One ziyán bála buzí hoiyón, yían hámaka añáráre arekkán tokorirot lamai diban buli añára acá gorí. Tobe añára ziyán dekír, yían óiye dé Ruáinggare zehétu dóitte dóro yían aite aite sai yían ai Ruáinggare government sorkar ó Ruáinggare nationality no de, Mog bagir sáidot gile Ruáingga mari há, ar one yíano hoiyó ze Ruáingga zodi militaryre sáñt dóito gile somosto Ruáinggare hámaka mari félaibo endilla hobbar declare diye. Tóile ze Moge endilla declare di fare, e Moge maijjé yó, abar muúmikká dec gothón goríbo de cómot Ruáingga biyagún hótom no goríbo de yíanor document ki asé? E hotálla añára tamam Ruáingare organaiz yián gorí de ki, somosto Ruáingar nojuwan foicáwala, ar somosto Ruáingar nojuwan zará maroinna moroinna, beggún dui forik ói, ek forik militerit hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA tonzim asé de óile, íbat hissá lo, terrorist kutta Mog bagi nura, Mog ó Mog bagi Ruáingar afon noó. Añára yiáno zani, onoráo zano, Banglar Hill Tract elaka ziín asé, iínor moiddé zoto faári asé, zoto bezati asé, Kiristan miconari, zota zoto thiañ hóros gorí, ei faári iínoré Kiristan banaiyé dé, endilla Kiristan iíno Mog bagir fúañre. Ar Mog bagir átot ottadunik zoto ostro costro sojjito Amerikar banaiyé. Ki buzíla? Ar endilla Arkanor faári ziín asé, iíno, iínoreyó zota zota Kiristan miconari mehénot gorí, únoreyó Kiristan banaiyé, endilla faári ziín asé, iíno Mog bagir bútore Kiristan. Ki buzíla? Tóile odúr bobicót Ruáinga Bangali dui zate jenosaid háde ziníc yián añára dekír. E hotálla añára yián hoiddé ki, ontoto proyozone Ruáinga Arkan State loi no failleyó, Bormar andare tákok, tarforó terrorist kutta Mog bagi Arkan Stateor komotar mosnodot boiyé de óile Ruáinga Bangali dui zatolla jenosaid asé. E hotálla onorá hoito Mogor fokko organaiz goillé gorít faro, tobe añára hárdom hár thaim Bormar militerir ei ziyán fokke organaiz ar Arkanor bútore ziba ARSA asé buli hoddé fúna zar, íbar fokke Ruáingare zaibolla hoóir, kiyólla hoóir, Ruáingar balaiyilla. Onorá balai deikko de óile yiáno añáráre buzái do. Moge az foijjonto Ruáingare mani no lo, Arkan State ziyán yiánore aste dire Bormare dhoilla bodhoilla kubuddí di, háraf buddí di Rakhine State banaiyé. Rakhine State banaiyé. Otoso yián Arkan State. Yián Arkan State. Aziya Arkan State ziyán Arkan Army nam diyé de Musolmanor dilot golibolla terrorist Mog bagir motolob háraf. Taráttu nam diyon accíl de Rakhine Army. Tará nam diyé de Arkan Army. Musolmanore duhá dibolla nam diyóre. E hotálla añára zetodin foijjonto zane basi así, etodin foijjonto Ruáinga millotor yián hoiyum de ki, tuáñra militerit hissá lo, ar Arkanor bútore ARSA organaizecon asé de óile, íbat hissá lo, abodon, honodin terrorist kutta Mog bagit tuáñra hissá no loiyó. Añára hárdom, hár thaim zatire hotá yián hoiyum. Te hotálla onora ziníc yiáno héyal goró, címana bordar, ek saidottú ARA accíl, ar ek saidottú RSO, e címana bordarot accíl, Banglar címana bordarot accíl, ar ek saidottú ARA organaizecon accíl, ar ek saidottú ARSA namor uggwá organaizecon, zodiyó tará búl goijjé bare bare, kintu Arkanor bútore zota zota tará doloboddó óiyore ham goríbo de yián millotore bare bare deháiye. Zodiyó onorá beggúnor dabi militeri tuillé, zodiyó formano onorá muúntu pec goríba dá hoi fari, tobe bohú hékmot asé ere. Accá, ehón ei ze címana bordar ziyán aziya kiliyar gorí dilo onorár RSO ye, Rohingya Solidarity Organization, ei ziba sur organization ziba Mog bagir loi ed óiyore aziya ARA r moto tonzim hótom gorí dil, Mog bagir goddana bolai diyé. Ar ARSA buli hoiyore dhoilla bodhoilla Naf nodit zaiyore ze ostrobazi goril, Mog bagir goddana bolai der. Yiánor harone aziya Busidongor jenosaid. Ehón nuwa gorí Arkanor bútore zin Moge jenosaid gorer, RSO r meherbani, onorár moto daktor hozorot ólor meherbani. Kiyá? Onorá zatire organaiz goródde Mog bagi goríbolla. Ehón tolla añára hárdom hár thaim hoiyum zatire, ze tuáñra militerir paáñrot táko, militeri tuáñrar hátiyar der hátiyar lo, ar militeri tuáñrar sohozugita goródde óile sohozugita lo, zodiyó militeri jenosaid zin goijjíl ín Moge goráiye, militerir bútore zun Mog bagi tará goráiye, militerir bútore zun Mog militeri tará goijjé. Ziníc ín esposto anar moto foriskar. Ei ze zedin gáñthi dhoóñr dhoóñr kantenment eri di di zagói, hará eri di zagói de, Bormar militeri eri di zagói de, náki Mog militeri zun Bormar fuañra asé, Mogor fuain, náki únor harone zagói fore de? Tóile dec haré dito sar? Yar age ziba Tumin Naing buli hoór, e terrorist Mog bagir terrorist sontrasi, Arkan Army terrorist Mog bagir sontrasi ziba Tumin Naing buli hoór, e terroriste yar age yó bibinno lekcaror moidde hoiyé Ruáingare Moge mani no lo. Ki buzíla? E forulla, íte óto ki nam zani Arkanor Mog no, íte óto bargua. Te endilla forulla zun asé, unore onora sohozugita goríbolla hoór, tobe Arkanor bútore zará rait din mehénot gorér, tarár birudde onorár organaiz. Allah pak onoráre buzíbar toufik douk. RSO zará asé, Ar ASUr loi zará add óiye, manúic ún actually gumra manúic. Akól nakes. Akól nakes. Zodi hoódde no, akól nakes no, Mog bagir fúañra, táile lab asé de, lab fín añáráre age buzái do, kilip lamaiyóre. Ei lab, ei lab, ei lab, yián lab óibo, yián lab óibo, yián lab óibo, endilla lab ín buzái do. Zodi buzái do óite gile, militerir fúañra táile ki lab óibo de yián tohón añára buzái dim. Hotá no buzó, zodi hoódde Mogor fúañra táile ódde lab hottú ódde jenosaid goríbo, tóile militerir fúañra táile ó jenosaid goríbo. Tó tar sáite Ruáingga dui sáidor mair háito. Ek sáidottú Mog, ó Mog bagir fiça háibo, ar ek sáidottú militerir fiça háibo, en tóinno fare, Ruáinggattú fath uggúa luwa foribó. Zodi hoódde fath íba gál óito, dec sádin óde fath uggúa asé, honnúa Mog bagi fath, ette Ruáinggar amó zaibo, salo zaibo. Ruáingga Bangali dui zate jenosaid háibo tohón. Añára yián dekír. Ruáinggare ze dec sádin ónor fore, ei terrorist kutta Mog bagiye ze kómotar mosnodot fúañra rakíbo, yiánor document ki? Bormaye rakkíl né? Zodió hoddin rakkíl, fore kromannoye aste aste beggún hótom goijjé. Goráiye hára? Terrorist Mog, ó Mog bagi. E hotálla añára abodon zetodin córilot zan asé, etodin Ruáinggare yián hoiyum de ki tuáñra honodin Mog bagi no goríba. Terrorist Arkan Army namor terrorist Mog bagi ziba asé, ibare hono Ruáingga san no dibi honodin. Zodi agore diyos dóile bulot tábi. Ar Ruáinggar bibinno farattún Moge zin, Mog bagiye zin Ruáinggar nojuwan dóri loi zar. Incáallah, ói din beci duro no, musolmanor feçottú aiyé de fuain. Incáallah, ei terrorist Mog bagir hátiyar loi Mog bagi thikibo incáallah Ruáinggar nojuwan ókkole. Ehón ana kéla. Ruáinggar nojuwan zará militerit giyé, hátiyar faiyé, training far, fil far, alhamdulillah, ze Ruáinggar átor moidde ekkán dó foijjonto rakíto no de terrorist Moge, Mogor, ei Mogor militariye, aziya Borma militari zará asé, ítara Ruáinggare bukot ózali óiye, yián cúkuriyar hotá. Zodió one propaganda buzór, háraf buzór, buzíle buzó, tobe añára buzídde Moge propaganda gorér, onora hoódde militariye propaganda gorér, Ruáingga hon saide zaibo? Mog bagir saide? Tohón militariye no maribó de yiáne biccác ki? Militariye mare fán gorí gorí, militarir bútore zun Mog bagir dalal asé, Mog militari asé, úne tó tohón Ruáinggare thikibo. Ruáingga hoikká zaibo? E hotálla añára tamam Ruáingga aza hozorat zará asé, tarare hár dom, hár thaim hoóir, tuáñra somosto nojuwan biyagun dui forik ó, ek forik militarit hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA asé dóite gile, ar ek hissá ARSAr moidde zai hissá lo. Dui torfe training di ostro hátot loi kutta Mog bagi hotáo Arkan state ottún, hóbordar. Ar RSO ziba terrorist group, 50 bosór zatire duka diye, ulama biddec, dhormo biddec, Islam birodhi organization, Kuran Sunna birodhi organization, Awam marha organization, ei ziba terrorist marha organization, ibó hótom gor Ruáingga, ibó Mog bagir dalal, ibó Yohud Nasara tangla koinna kutta organization. E hotálla hono Ruáingga RSO no goribi, Mog bagi no goribi. Proyozone Ruáingga dui forik ói, ek forik militarit za, ar ek forik proyozone Arkanot ARSA asé dile ARSAt za, kintu Banglar simana bordaror moidde honikiyó ARSA no goribi. Kiyá? ARSA hoó de organization ibare Bangladecot wanted gocona goijje. E hotálla hono Ruáingga Banglar simana bordarot ARSA no goribi, ARSA Arkanot asé dóite gile behetor andazot tura ere hissá lo. Allah subhanahu wa taala buzi amol goribar toufik douk. Bul hoiyi dóite gile oboicói onora izzot o ehteram goriyóre añáre kissú buzáibar, hoibar, kilip lamaibar odikar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.